Kardom, neli Samson Teron, lapen pini ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 59 anlo jo, lasi penang an arjir keding pen nelitum vang thekthedetlo, methang asai lapen rat asai keklem masi, meeting along along kedam masi nelitum vang thekthedetlo, lasi pining ave nelitum apor dolo sitame nelitum vangthulo, lasi non nelitum chengponpo, lasi pining ave nelitum along nangchetongdun Babu Teron, alangli Inghan Langso pen. Alangliphan tame chorolo studio along kevang apot. Alangli pining ave henlo nangchetongdun chenglang. Lapen adunthu Kathar sir, nangliphan tame, kardom, kardom. Chorothulo, neve studio along chetongdun apot. Athe nangli arta penang an dolo sitame, voiphit tame khei, Karbi akhei lapen Inglong aso arat akhei aphan keklem kedam non anta lakle nang, lasi nangli along ta arnam phejo pedun nang. Lasi non damthu philo nang. Pining ave jasemet kachethan boi ke longle aphuthak lapen itum khei angbong keduk kesung alam. Lasi neli ketheklong lapen rong arat atum pen karjulong ke lapu henlo, non ningkan 20 mane ningkan 30 angbong itum Karbi Anglong along ke longle kejor abang ke isi a-business mate abepar si klemthurong Karbi arat atum ta. Lasi kopi apotsi Karbi akhei atum lason kachiraikom nangji, kachiraikom nangji apotlo longle abang ke, athe longle ke bat belo. Lapen konane pen vanthulang pusitame chetorokpo. Sitame kopi apotsi Karbi akhei atum lapuson longle kejor chehung arelo. Athe non penang an atum abang ke chinilo je Sixth Schedule alongri arlo ke keche aphan jor longle pu, jor longle pu. Voiphit sitame arlo pen jor inghubom. Lasi kopi apotsi latum lason keklem nangkoklo. Laso aphuthak si itum kachini kangtung sa. Chehung ronglo laso aphuthak longle kejor abang. Business ason. Choklem klepin pen lapuson dampo, poisa tame chonam det ti. Dolo, lapu Nagaland border along pen pipine lason dak along anta arjulongbom laso alam abang. La bang keche officer akethe atum kaningje ateng ke ilitum tribal atum, jasemet tribe atum, lapen non amat ke Karbi atum longle a-value chinine. Longle ador chinine. Ador pu abang le, a-price pu abang le, a-value abang chinine. Longle a-value, mane ador la kejor ador abang kali, mane laso la longle pen kopilo ma cheplang-i un, laso alam chini un-e. Ajakong ave chinine. Lapusi longle kejor ke kopine bostu kejor ason ke te kachalak akam kere atumsi laheihui kethekchok pusi kachitinthu. Lapu lamasi amethang alongle anta chejorlap teti angel lasonsi hi itum adet ke kevirlo. Lason kapachejor tribe atum ke longle a-value chinine apotsi. Lason kapejor longledetji apotsi Sixth Schedule along lasi hadak longle ka-transfer pu alamthe abang pavedet aphrang pen ta. Longle jongsi ka-transfer pu, transfer me pu jongsi tokdet ba land alienation, alienation pulo kepu, ka-transfer lo emethang along pen pehek ponjok pondet. Lason me pu jongsi aphrang pen tokdet asonte monit atum longle kejor khang un-edetji apotlo. Kalang lo, sir. Non abang ke la tokte tik ke chojor thudet seta kejor apot ta cancel thudet un. Lapulo jo. Muthe kechokche asonlo itum MOU kachetok ahut haladak land, alienation of land pu hadak pedudunkok. Lapen ajok non ke longle le chejor thu-o seta, chejor thu-et seta, itum ka-cancel dunji kethan dunji aphan ejakong avedetlo non ke. Lasonsi cheplangdetlo, lasi aphrang pen ta sorkar abang kethek atum chini apotsi la transfer ba alienation pu aho, ala alamthe abang ke paragraph 3 along pavedetlo. La aphrang pen non ke dikdar lo, non ke laso apot do thukok lo, lapen ke kethekthe atum si non ke longle ta chejor thu varet lo. Alo. Lasi la lapuson isi longle kipi a-system abang hedi. Non lapu jor velo, sitame jor varet lo he. Sitame penang an atum ke la rong along ta la achai be akhei atum aphan he. Lapen achai be kalidet atum aphan ta la keche atum aphan ta amethang alongle along chakpo, han pini ne patiki po. Anke ladak pensi chakchot chakchot ningkan 5, ningkan 6, ningkan 10, ningkan 15 pu chakpo, anke mo piju piju pen ke latum aphan ke electoral roll along ta amen thap-ondetpo. Anke hala longle patta ta me latum aphan pidet titi. Lapen karjulong non ajahak alam karjulong abang ke lahenlo. La keche aso atum ta la achai be atum ta rong agaonbura mate rong asaran ta keman un thulo ta. Lasi labang ke la chipudamlo pute emethang akhei atum si kechokchelo pu lake. Emethang akhei atum si kechokchelo lake, longle avepinlo pusi det ke dothekpo abang. La, la. Seta laso alam ke chininedetlo jo. La, la. Lasi non ke arjulong nek alangli puthekji jo, alangli area koson ne kacheplang pu tate. Hadak abang ke lapuson adi sar. Hadak pini rong pen. Hadak mane konat ne lake? Lake Sukhanjan area, oh, ya. Mate Bokajan area le. Bokajan area le. Hadak abang ke nampi asapso kedo. Sitame hadak abang ke rat abang ke nonke pini sai joti ki athai abang le. La Chitronola pu akheti keklem pen pathepo, adhek thek muchot kechikrong atum abang ke penang ram tame chepan tame latum kepan pen keklem atiki latum a-future matha dam abang ke je mo asomar, pini asomar aphan ke matha abang ke kalidet ason mane mo ladak ta town nanglelo pu tangte la non Bokajan along ason longle chojor longji aphan si kematha rong, ajat si nangklang rong. Pen non la Sukhanjan arai along punoi nahok punoi ta dak adhek atum chethan he. Kethe kechikrong atum atum chethan abang ke. Ho pu ram yu inglong along ta longle do-olang ke lasi la pini town abang ke chijor lap ta chok ili ke pusi jingne rong lasi Karbi arat aphan abang ke lake keme ma, kehingno ma lason kecherai kechikrong pen mo town nanglelo pute chijor lap. Pen ke. Kopuson si lake jor varet lo ta. Alongle town dothupik khangjang ma kejorji aphan. Dothu. Mate bang alongle kethi dundun ma. Bang alongle ta chinilo, methang alongle ta chinilo jo mane. Lason jalo jo. Lasi labang ke pini rong asar atum aphan abang pini pachini pamera rong asar si labang khangthip nangji jalo jo. Patta kedo, patta kedo alongle ta jor ma. Lason lo methang alongle ta chijor jalo. Ante kave, patta kave atum ta jor ma. La ta jor lo lake, sure. Ane kopulo la amonit atum, longle apatta endunde atum alongle kejor pilap ta cheplangpo puson. Oh, lake ke. Cheplangpo. Anke non ke hala ke di ho. Hako pen kedo atum abang ke longle chet ta ave non dolang non ta damji pute hem adung het ta do. Lason do jo hadak. Anke atum abang ke korte bang thom ne bang phli ne do. Latum ke longle chet ta avelo non ke. Kopi apotlo? Kopi apot mane rong pen masi amethang atum ta kaselet apot ne kopi ne rong asar along chehang damde. Anke lapu rong pen ta pi abang ta ave. Anke non abang ke jongsi chehanglo pute ne lake tangka nangkokpo. Athe lake nonke tangka amek abang ke anuttin along ta lut-etlo. Kehang dam pen kelonglelo nonke. Rong kehang dam mane koson? Mane rong along, rong asar alongsi pini hem kehem kechikimi aphan nangpek thap, longle nangpek thap longle abang ke non abang longlelo lake. Oh, oh, oh. Latum abang ke. Hako pen kedo pu hi tame nonke tangka vanoi pu koko. Tangka ta lake pini 5,000, 10,000 pen kroikre detji lake. La gaonbura atum tong jor thurong titi ma ason. Lake nahok ta sonsi, hadak Bokajan area ke nonke sonsi cheplang rong, dak det, dak det pu thai avelo alam. Longle abang ke. Athe hadak ke nonke Bengali, Bihari, Bongo Sena atum he. Latum si tangka amek abang ke palut choklo. Je longle ador ke la-an do, lasi nangtum nangchijor noi pi hedi ho. Lasi laso aputhak ke la rekrok dun tok atum la third party puson do dopo, dalal he. Son. Latum si kachini ateng pulote latum si ke-deal pipi bonsa. Hala dak lason dolang pu he. Vacant land dolang, hadak lason po lason. Ador lapu-an nangpinon, ne ahemphu aphan lason nangchingki pipo. La-an pen nangpinon pu la ta chodunpo pu tangka abang. Karbi pen hala atum ansi atum pachilinji kejor-i atum ta. Karbi along la-an avele pu pu bang atum pupo. Anke la bang Bongo Sena aphan kejor-i son ya jo. Anke Karbi atum along ke lakh crore ke avedet mati. Anke hala keche aso atum along kelong ding son ya cheplang dalo. Anke hala kave ding kave thotlo. Anke nonke bang aso si nong lasi Karbi atum non hadak kedo Karbi future ke lake kemesenji ma kehengnoi ma si. Pachini aphan. Ante la kejor-i awret patta kave alongle pu kejorjor ke abinong ke, Karbi ateng pen pulote Karbi Anglong kedo-an alongle ke inglong aso lapen Karbi atum alongle sai si ke patta kachelong tanglo ke ilitum ajutang ateng pen lote. Servan kep pen lapen rong asar atum bang po aram kepipi he, aram kahodai, lake Timung hem aram lo, Hanse hem aram lo, Terang hem aram lo pu kepupu. La aram helo mati, patta pulo mati. Anke lasi la aphrang ahut ke Karbi atum ta patta ta kelong tang hai silo. Aram kacheron tang hai silo ke lake. Lasi hala, laso la Assam Land Revenue Regulation 1886 ke-endun rong pen ajoksi, 1953 aningkan. July 1 atarik, July 21 atarik pensi la aram anta chepivirlaplo. Karbi atum kachepitang apatta an ke, apatta an ke cancel thu-etlo. Lapu jo akam abang ke automatically si. Amat Karbi atum ke la apatta cancel pi-etlo pu ta jok ta chini thu vangvedetlo. CEM, EM atum ta chinidetlo halaso ke lapu jo. Kepen ison alam. Ansi la Facebook alongsi neli theklong. Hadak abang inut banghini atum ketok ke lapulo aphrang ke, longle aron abang ke, kopilo ma pu-i ho. Emethang kachekhang dunji ajakong ave pusi pu. Aphi abang ke la accord det aphi. MOU tokdet aphi abang ke, longle kachekhang dunji ajakong ta do pu. Lasi ante Sixth Schedule mate la, labangso itum inglong aso a constitution lake itum district kelong amatsi la ahut pen amatsi lake dokoklo, di. Lasi halaso ateng pulotangte constitution along ke longle aron kadokave kachebak an tame daksi ajakong pilaplo. Lasi lake, agreement chetokdet aphi si lake so ajakong kelong pu ke pudam nolo pu lake. Agreement MOU kechetok ateng pulote jakong kelong kali, jakong kave si cheplang thuro. Athema la MOU chetokte ako ke Karbi atum alongle transfer longle ke. Transfer nangne pusi Supreme Court lapen High Court ta order pe-pass tanglo ke nai. 1971 aningkan. Amatsi hala 1959 aningkan kaselam alongle. Aron. Halaso aron 1959 aron abang ke lake keche atum aphanta executive committee jongsi kroilote keche atum aphanta patta longle apatta pidet tame pu hadak ketok do. La do ke dolo, lasi laso konat pensi ke-court damlo lason, jongsi executive committee atum jongsi chedon pen, latum chingvai sar pen chedondet pulote, lasi la executive committee atum aphan konat pensi authority pilo. Oh, lake dak ke kipu ateng ke, Supreme Court order kipu ateng ke, executive committee aphan authority pipe, pipe. Jakong pipe. Jakong kipi ninghok ta ave, ave. Athema hala paragraph 3 along ke, longle transfer longle pusi pu ke. Longle ka-transfer mane kejor tame lo, ba komatne aphan punma, a-gift ason. Ning kimi pen, ning kimi pen aphi dan ason men, dan ason kipi aphansi transfer pu seta kipi lason dan aphan, dan ason kipi aphan anta pi longle pusi hala paragraph 3 along ke kipu. Kachelar ta longle. Kachelar ta longle. Amat abang ke 1995 aningkan ke ako chelar longji pu ason tokdun thudetlo, haladak alienation of land pu ta do pu pudun thukok lelo ke jo. Lamasi itum alongle aron abangke padurbol detlo, pabi, ajakong kapave akam klem thuronglo. Lasi neli non kachini kangtung abangke lalo sir. La 1886 aningkan la Assam Land and Revenue Regulation Act labangso ke-en dun, ke-adopt dun ke. Aphrang la itum district longdet pen lasi longle aron abang cheselam pamemedet ma la Sixth Schedule ateng pen. Longle aron selam thuthedet khangjang si hala Assam Land Revenue Regulation si en dun thuronglo, amethang ke cheselam, en-edetlo. Cheselamledet bon di. Cheselamledetlo. Thekthedetlo bon, oso. Ke thekthelo. Athe Semson Sing Ingti ta district longle aphrang si alangli damjuilo mati di. Lasi thekthedet amatsi la en dundetlo bon. Alongle ke hedi. Karbi atum ba inglong arat ta longle aron aphrang ke ave pu pu un-e. Aphrang pen ta dolo. Dolo. Itum longle aron ke. Custom, custom. Teta la aphrang pen ta dolo pu ke la Khorsing Terang atum, CS Teron kehai atum ke chininedetlo, aphrang pen ta longle dolo, itum longle aron dolo pu abang ke lapu ya. Hala ke ave pu chitinkok amat, la Ahom Assamese atum aron, Bongali atum aron, Assam Land Revenue Regulation pusi en dun thurong, lapu ya. Abinong en itum aphrang pen ta dolo ke la ke akam ave pusi pu nangji apotlo. Lapen Constituent Assembly debate along ke lasonsi ketok ta do. Amethang atum aron do apot la akaprek ke latum aphan pinangnelo pusi ketok do. Amat la District Council longthulok pen, mo pen nangle pu Semson Sing Ingti aphan ta pithi thulotlo ya. Ai la pithi thudet pen ke free cheplang thudetlo, amat halaso ke law kethan dun abang ta avedetlo, amat, thek muchot ta avedetlo. Ai, Karbi lapen inglong atum arat alongle a-law an ke che-cancel thulap amat, Assamese atum alongle a-law en dun thurong lapu le ya. Lahelo itum kaluksan-i adim lo. Kalang lo. De lapen ako vangthulipo question. Lasi non puta neli ahut pen ahut charjulong long lason alam. Je Karbi atum ke luhak hok pu. Lasi kopi apotsi lu-orelo. La ahut pen Facebook along kopine pine lason alam son kopilo ma ho, che-upload hedi ho, lason nangputop iti Karbi atum aphan. Kaprek akhei atum aphan ke la-an set se bon. Tame Karbi atum aphan ke apen chi-e pu pine lason hedi ho. Lason non anta itum aphan ke lason nangpuver iti. Lasi la kilu nangkok ke songja atum kethan thekthe apotlo ma, mate a-Karbi arat atum ta kilu chedadap than ta kroikre pu abisar asonsi mandet pu ma mate koson laso aputhak sir. Songja atum ta kethan the apot pu lake. Songja atum ta kethan the apotlo. Me hala songja atum ta kethanji pu ta thekthuthedet apotlo. Amethang aning thekthe le pusi kechothan thekpo jo. Amat la kethekthe atum si ingvaiver ke mati di. Lalo, amatsi than thekthedetlo. Anke latum lahelo Kuhipat pu akitap so along ha 1953-54 aningkan ketok, Naga Letera Karbi Okora pu ya. Hala dak ketok. Anke letera abang ke lake athaksi kasa-ur alam mate ma jo. Lake lang chinglu sabon pen chinglu-et lote labang ke letera redetji, labang ke sapha-etji. Seta okora pu abang ke lake neli ta kaita ningjever alam lo, okora pu abang ke lang peso peme la carbolic sabon pen lang chinglu seta lake un-edetji. La pekak un-edetji mate hala akilu ke aning arlo si dokok ke. Hala aning arlo ke lake lang ta chamdam un-edetji ke ante lake. Ako lake emek pen ta thek ta theklongle ke laso agyan abang ke lake, akere ke. La amatsi ilitum ke bang iputot ta charjudun phrong nangkoklo. Nangkok kali, kethekthe apotsi charjudun phronglo. La Kuhipat pu lake textbook ke lake. School arlo student atum aphan kapaporhe nang. La alongsi Mikir Okora pu hadak ketok ke ante. Lahelo, amatsi itum ke kethekthe apotlo jo, seminar ta klem ingtungte, kitap ta porhe ingtungte, lapulo jo, amonit atum. Amatsi luthu ong ong onglo, lasi hala Indian Army atum ta 2007 aningkan kitap so toklo, survey etsi, ya Karbi atum ke kachinine ta akele lithupik pu. Extremely low pu. The awareness level of the Karbi people is extremely low pusi hadak ketok. Extremely pu ke akelele thupik pu aphan lahai ya. Lasi lahai report ke lake government aphan lopo mati latum ke. Kalang la. Lahenlo si aphongvang ta nangpaluver tilo. Kalang. Eson bak pini accord chetok ta la nangpalu chai tilo. Lapen ko pini ne ahut tame lasonsi itum atar lok ke latum ke la anvet pusi non anta matha thip sar labang ke. Lasi la ajahak atum la law thekthepin, thekthepin atum aphansi kerung papangtui bor-ipo. Amat latum aphansi thek-olo pu papitin kok titi po, amatsi latumsi election ta haiver titi. Amatsi halatum ke chalak-o, ne chalak-o thek-o pusi nephan nangrungkoklo pusi kamatha he. Seta binong ke alangphan kerung ke na kethekthe pusi alangphan kerung. Kalang. Ai, kethekthe amonit ke hala arleng kethe manlo lote latum aphan ke hala mohong atum ke vi pon aling ta unpo mati. Ilitum le pini api le anaki kokling lote vung aling ta un ason he, lason lo mati. Lason he. Seta lahei ke ju ke juno dak alam ke. Kalang. Seta lason nangnak lo he ilitum aphan nangkevi lapu jo. Lapen ilitum theklonglo 2001 a-census ateng pen pulote phlikep ra phli ra phan throkkep, 44.60%. Anvetlo. Seta Karbi akhei mate ilitum non anta aron anat punon tame lapen kaprek kaprek kecharli anatthu tame kepaphrang dun pu lapu-an theklongledet sar laso non anta. Netum ilitum Karbi akhei atum phan phlikep ra phli vetlo pu abang ke arju ke arjulonglo penang an atum ke di. Seta kopi pusi itum akhei lapu-an vetlo pulo tangte koson pensi itum dak kachiraikom nangpo ma mate koson kopi keklem pensi itum akhei kerengpo ma pu abang halaso kamatha abang hedi ho. Pale dam thekthedet. Lasi kopi abidi pensi ilitum la halaso halabangso angdeng along itum kepale dam theksi keklem thekpo ma. Lapen jongsi ilitum klem thekthedet pulote langding ono ningkan pho mate ningkan kep angbong ilitum jongsi chelang pememe pulote lake kevir anak ke lake theklonglo lake. Lasi laso aphuthak kopilo ilitum mate nangli ahin Ilitum pu jo titi hedi, ma nangli ta pu tame he, alangli ta papi pu nangjo. Kalang. Ta neli ilitum ke pu jo titi Karbi Anglong ta lason cheplang bomlo te Tripura ason. Oh, Tripura cheplangdetpo. Cheplangdetpo, pusi Tripura ason. Tripura ason pu ke ladak ke tribal atum aphan an lo alongle ta thilap aman Bongali atum cherai thip. Lapu pusi Tripura ason pu. Miya le kacherai thip kali. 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 Bongali Hindu atum si cherai thip hadak ke. Tribal atum abang ketheng kechok lapuson si kevithu titi lapu ya. Lasi Tripura ason po pupu. Seta ta nelitum, ilitum ketheklong ateng ke Karbi atum ason po abang kali thule ason etlo pu abang. Lapu ya dak ke. Athema ladak ta arleng kethe atum anta hala Bongo Sena atum kopima aning kehang halaso ateng si klem un chotlo ke. Karbi atum aning kehang ateng ke klem un-edetlo ke. La klem un-elo kedamtang ta hala High Court pen ilitum order longelo. Oi. Election alo kaselam aphan, aro kaselam aphan. Oi. Non aselam edetlo. Karbi atum aning kehang ke election alo selam nangji lapen ke voter list ta akimi selam si keche atum aphan amen kethan-et nangji pu kematha di. Karbi atum aning kehang ke. Lapen High Court ta lasi order dolo. Seta ilitum a council a CEM atum ke klem haihedetlo. Klem haihedet mane lake Bongo Sena si la alanglitum aphan klemri pukoklo. Lasi Bongo Sena atum si alanglitum aphan ari kokrei nangnak lo he ya. Amatsi alanglitum aphan papeklem longledetlo lapu ya. Lasi abinong ke alang e pudam-etlo te ilitum Tripura ason man-etlo. Athema la non keklem anta bang Bongo Sena atum aning kehang ateng pensi klem un chot tangdetlo ke. Non amat ke alanglitum arlo si doklip lang. Arlo si doklip lang. Mo ningkan pho bak aphi ke latum nangcheklang sak hangjangji. Anke ketheng kechokji la non a CEM, EM atum aphanta asomar atum abang ketheng chokji mene thang athikthe lapu ya. Athema ante Tripura ke Tripura arecho aphan ta chuning batta hini kechok ante Bongali atum. Non klembom arecho he. Non arecho lo, anta arecho ta Phangphung arecho ta kali anta. Thekser. Thekser abang. La sita la aphan ta bang choklo thenglo ke ante. Lapen son thakthak si ilitum arecho aphan ta chu aphrang Harsing Ronghang pu aphan, alangli thang aduk ave arokom, non aphi kachini ateng ke. Alangliphan ta pisun tuk amat ha police lock up alongsi ponthudet lo ke ki bengdam chek lapuson si avelo ke ante. Lapu jo lasi ilitum Tripura ason cheplangdetpo pu abang kali, cheplang-etlo. Lapu jo alam abang. Kedamtang achiklo lo bon. Oi. Hala Karbi Recho aphan ta an pachedun longledet. Oi. Hala kena veranda to plot do. Oi, chu 26 January arni lo. Karbi Recho aphan ta bang an dining hall arlo papecho longledet. Amat han nangtum ha ingtan le chodamnon pu bang plum jui. Akasu ta larlap amyong. Akasu ta larlap, akasu akeme an ke thi-et amat hala plastic akasu si pirui ro pini arvo pen keselam akasu si pirui rui lapu. Ha ingtan le nangtum ke chodamnon pu bang. Lasonsi videtlo ke ante. Anke arecho ta ajakong avedetlo. Chedan un un-edetlo. Athema lake Bongo Sena atum haithorlo pu abang ke klangsaklo jo. Ilitum eman, oh, lasi an kethe apotlo. Kalanglo, lasi hala 2014 aning, 13, 12 aningkan, 2012 aningkan ningke bang 14 master appoint sita bang 70 si Karbi atum aphan pichotlo. Anke a CEM ke Karbi ke halaso ahut. A CEM ke Joyram Engleng ke halaso ahut. Ta alangliphan ta Bongo Sena atum si kokchek asonlo jo, alanglitum aning kehang ateng klem nangkoklo, lapu jo. Klem nangkoklo pulote lake Tripura ason man-etlo lake. Lasi non ta hala vote kipi ta la Bongo Sena atum anke BJP aphansi chipi-etji pusi alam klang eh. Anke hala, athe hala Citizenship Amendment Bill ke, latum si vanlo ke. Latum si van ako tengne det lang latum ke. Tengne det bang. Citizenship Amendment Bill anta Assamese atum aphan ta peremdet si bang selamdet pu anlo kevi. Bongo Sena atum. Anke lake Karbi atum anke thangta kalidet. Ili ke ongdundepik lang. Ako non ta BJP le haithulote, laso Citizenship Amendment Act ke ako selamthuji pu ke. Paper along pi-etlo le. Pi-etlo lake, Amit Shah ta ningjelo. Himanta ta ningjelo. Ningjelo, Himanta ta ningjelo. Athema Himanta aphan ta kokcheklo mati halatum si. Kalanglo. Amit Shah aphan ta kokcheklo halatum si. Lapu jo pu an ingtanglo. Lasi non ke BJP aphan ko-an ma kerapdun ba abe kedun, halatum anke Bongo Sena abe si kedunlo. Lapu Bongo Sena ari si kapangtangdunlo kacheplangthuji ke. Karbi sita lapu le jo. Lasi lahei lo Karbi atum chere nangkokji. Lake Bongo Sena atum aphan kapangtangdun ke lason le klemdun thurong te amethang abirudhe si kacheklem cheplangdetpo. Amethang si akeng kachethan cheplangdetpo jo. Lapen la 2012 aningkan lo ke di, 1400 a teacher ke-appoint ke. Di, 1400 a teacher, bang 14 a teacher ke la 2012 aningkan lo. Lasi hadak pen langdamlo pulote, TET nangdo-etlo halaso ahut pen. Amatsi TET nangdo-etlo. Lasi TET ke langdamlo pulote quality teacher atum aphan isi asat lang pu asonlo. Di? Quality education aphan pusi pule. Sita pini arni Borpung anata school chinghap-etlo pusi. Humni. Birta long pen. Humni school ke inghap-etlo. Inghap-etlo. Lasi lasonlo pulotangte TET kedo pen ke ilitum si sungthurong nangnanglo. Oh, a TET ta Karbi a TET kalidet ke. Lahelo. Hala Bongo Sena atum aning kehang ateng si TET ta pedolo ke. Lapu jo. Abinong ke Sixth Schedule ateng ke council aning kehang pensi TET ta pedo nangji. TET ke do ta chok lapu. Do ta chok. Ke ta bang ke. Council pensi ajat pedo ta nangji. Klem-et nangpo. Ako council pulote 100% si ilitum Hill Tribe atum si sakori ta longchot nangji pu tangdetlo mati Sixth Schedule ateng ke. Lasi hala TET pen interview kehang, application kehang ahut ta, inglong aso atum aphansi application ta hangchot nangji. Lapen non along ta klang-o pusi pu along along PWD along pini ta sakori keklang. Halahei hui ta advertisement pi pusi ta hadak ta advertisement ta only for ketok nangji, only for Scheduled Tribe Hills pusi tok nangji apotlo. Kalang advertisement along. Scheduled Tribe Hills atumsi application pichot nangji pusi hadak tok nangji apotlo. Ta non ke bang kadokave atum aphan nangpilong putangletlo lake. Bongo Sena atum akam lelo lake. Lasi Bongo Sena atum aning kehang aling pensi klemvaretlo non ta. Lasi non laso Bongo Sena, Bongo Sena pu nangli ningjelelo. Penang an atum ke Bongo Sena le dokrai ma pupu di sala. Laso alam serious ini der. Kali. Lasi Bongo Sena kopi a-meaning lo, laso abang di than ako paklar thudak. Bongo Sena ke lake 2016 aningkan ta bang 52 surrender etlo. DC angno si. Bang 52 a-Bongo Sena surrender lo. Bongo Sena kedokok si ke-surrender longloklo mati di. Kalang lo, kalang lo. Avedet te nat pen lo surrender pu mati. Kedokok si ke-surrender detlo. Anke no surrender det aphi CEM ta theklonglo, anke CEM ke neliphan nangarjuthu. Nangli laso Bongo Sena pu puver eti konat mati pu. Nangarjuthu. Anke Bongo Sena pu ke latum ke hile leke ot krai da habit leke ludru kali latum ke. Latum ke office bethe si kedo lake, dukan bethe si kedo, hithi bethe si kedo lake. Lake officer lapen staff atum anta do lake, peon, chowkidar ta do, mondol ta do. Latum angbong master ta do, reporter ta do, latum angbong. La-an Bongo Sena saisi lo, Bongo Sena pu ke binong ke, Bongo Sena Bengali Army pulo. Halaso army abang ke abinong ke lake workers pu aphan, kam keklem atum pu. Hala Bongo Sena, Bongo Bhumi, Bongo pu ke lake Bengali pulo, Bhumi pu ke longle pulo. Bengali alongle, ta mane Bengali adet kekim along kacherapdun atum aphansi Bongo Sena pu ke pujo abinong ke. Lake komatne arlo kedo atum si hile ot krai atum kali lake. Nangji te hile ta piji pu. Training tangdetlo te pusi pu. Ajahak atum ke hile ta long mene. Seta lake ing arlo lake habit bethe lake do kali lake office bethe. Dak District Council ilitum Autonomous Council arlo ta do lake. CEM angdeng ta do lake. Ahut pen CEM ahem ta do. Lapu jon son abang ke. Latum abang ke. Latum akemang abang ke jasemet birta kachipilo bo. Latum ke birta kachipi lapen ka-control dun. Ka-control dun. Lapu jo. Kopisi kachingki ma chinidun lap nangji. Athema peon le Bongo Sena monit dote file ke hala peon atumsi ingkep krai mati, ponji mati. Lasi file ke latum arideng si dokok lapu Pini jo. Komat atumsi memorandum nangkethon ma. Oi. Kopisi officer atum kachingki ma, kopisi kepass Oi, ma hala lake. Ta chinidun lap. Chinidun lap. Hala file arlo si do. Lapen laso Bongo Sena atum ajahak atum steno hedi. La shorthand ketok atum he. Latum si dothupik. Anke shorthand ketok atum pulote, officer atum, minister atum ta la shorthand ketok atum aphansi dictation piji mati. Sithi ketok anta. Lasi sithi ketok ke dictation pilo pulote hala Bongo Sena atumsi ketok ta tokdunpo, lasi Bongo Sena atumsi aphrang kachini paphrang lapu jo. Sorkar atum kopisi klem aning kehang ma lasi chinithu paphrang lo lapu jo cheplang. Latum abang ke birta chipilap. Oi, chipilappo lapu. Anke ili hala, ilitum ason son ke ha mo aphi lo chinidunpo lapu jo. Abang chotang er klemtang er. Oi, lapu. Lasi hala MOU along papetok lam lo. Bang ha 1971 aningkan si Mister Day halaso ahut tribal alongle kachonamji pulo, ha Khasi Hills. Amat Khasi Hills District Council atum kroikredet ke mati, pipedet. Amat si la Mister Day si apiso amen pen ha High Court along lapen Supreme Court along case keklem ke. Amat la Supreme Court along ta pulo, High Court along ta pulo, lake paragraph 3, Sixth Schedule paragraph 3 along ke son longle transfer long ba alienate long pu ke hadak tokte pu. Alienate alam ke alam them asi hadak ave pu. Lapu apot nangtum namlongle pukoklo mati. Lamasi la namlongle pulo anke hala 1959 aningkan kaselam alongle Karbi Anglong ke longle aron lapen Khasi Hills ke 1953 aningkan lo kaselam. Isivet alongle aron lo, alongle aron lo. Longle ka-transfer ji aron. Longle ka-transfer mane tribal atum arideng pen bang keche atum arideng kapedam aphan. Lason long pu pa, Sixth Schedule paragraph 3 along ke tokte pu. Tokte amatsi hala 1953 lapen 1959 aningkan kaselam aron abang ke lake chokche pu Supreme Court atum puthiplo. High Court atum puthiplo, lake cancel etlo lake. Cancel nangji lake chokche pulo. Constitution ateng pen lake tok kali la pukoklo mati. Void pu hadak ketok, VOID. Void mane angse pulo je, lake ave pulo je. Amat non ke MOU ketok ahut abang hadak ke ako do pudun thukok lapu je. Hala, alienation of land pu ako dodun thukok, tokdun thudet je. Amat hala 1971 aningkan Supreme Court lapen High Court atum a-order abang ke non ke invalid cheplang thudetlo hala abang ke. Non ke pute longle transfer long puthukoklo athema Sixth Schedule alongsi ketok dokok ke. Yo lapuson puthulo lasi chethan lita bang, Bongo Bhumi, Bongo Sena atum ke kere abang ke dokok apot jo. Ha 1971 ahut pholok, ha Mister Day komane pholok apot ga latum aning cherot kutlo he. Lasi latum avarsai kelong alingsi hala transfer longle bang aphan pidet long pu award abang alamthe abang pedodun kok nangji pu abang ke halatum aning cherot kutlo amatsi 1995 aningkan ke papilutdun choklo halaso alamthe abang lapu jo. Seta penang atum ke non anta kroi ingtungte la. Kroi ingtungte ili ke tribe atum ke law alam ke chini o-edet ke. Kroi ingtungte. Lasi ladak Sixth Schedule along ta tokle ho. Tribe atum ke law alam a-nitty-gritty heihui chini o-e. Lapusi halaihui, advanced amonit atum a-law jongsi tribal atum along, tribal atum aphan pikoklo te latum ante virdetpo. Lapot latum aphan laheihui along a-law pipedet ra Sixth Schedule akaprek constitution selam pidet nangji pu dak ketok dole. Kaningje ta dole ta. Seta hala alienation pu along abang ke komat aphansi pinai, komat aphansi pinangne pu klardak ketok ketokte bola. Chalak o. Chalak o latum ke. Tokte. Tokte de. Athema hala Supreme Court kipu ta laso alamthe ave pu anat ke mati di. Komatsi pi-unji ma pi-un-e ma la mang pudamdetsi lason alamthe ka-transfer pu alamthe ave pu anat ke mati kipu. Amat non ke ka-transfer pu alam do pu tokdun thudetlo mati hadak. Ye. Lahelo, latum bang chalakpik amatsi, halaso ahut avarsai endundetlo ti. Lapu yo. Lasi chere, lasi non itum alam labangso alam kevan nangkok ke di. Kaphere me kejut kalilang la. Kalang. Halaso alienation pu along le against alienation of land pu le against pu ahobdo le bidun kok asonte di. Kechelong dam long. Lo keche apotlo lake. Anke hala ta ave thudet ke. Ye. Anke ako eson dothulang. Hala tokdet pen amat ba tokte ako amat hala 1959 a-law abang ke repeal thudet asonte di. Lata joi keji. Non ke repeal pedetlo ke ne. Amat non ke alienation a-law abang ke hala 1959 kaselam apot abang ke hala ke choklo puthukoklo alam abang ke. Law pen lote anke ili ke kevir lok akam lo lasi hala longle bang aphan pivaretlo ke. Lasi ajak adeng kipu pu. Miyadi patta ke batai si pilote lake cancel un-e pu. Ahok lo miyadi patta ke lake miyadi pu ke lata ako Parsi alam lelo, miyad pu ke lata. Yes, sir. Miyad pu ke he. Miyad. Parsi alam lote miyad pu he. Miyad pu ke lake period pu aphan. Mane pu-an aningkan pen lapu-an aningkan angbong pu he di. Period pu. Laso period ke la Assam Land Revenue Regulation ateng ke 30 years, ningkan 30. Ningkan 30 lata town arlo ke lata ningkan 10 vet anta. Period pusi pu boarding li areng lo lamen. Arleng lang period pulo. Ala periodic lease pulo ke. Lease pu ke patta aphan ke lease pu ke di. Periodic lease pulo lapen hala ke annual lease pu ta do ke. Annual lease ke hala annual action apatta aphan hai. Lapu je. Lasi en miyadi patta ke 30 years angbong ke cancel un-e ahok lo la thuke. Seta cancel un-e seta halabangso apatta kipi alo amatsi illegal ke ante lake. Bang Supreme Court apu-et lake. Illegal ke lake. La amatsi late alo hala patta kipi alo amatsi illegal, tamane patta kipi alo amatsi lo kalidet. Tangte hala patta ta, patta kalidet lo hala ta. Kalidet lo. Cancel unlo lake. Kalang, kalang. Unlo kali nangji lo, cancel nangji pu abang lo. Kalang. Lapu jo seta ilitum halaso law kethek atum avedet. Lapen haladak officer atum ta than undedet lapu le he. Lapu jo CEM, EM atum aphan chongthuidet le he. Anke nangli non than ora rilo, laso J.I. Kathar kethek kachekrong pu nang puli pu ke. Oh, mane. Nade, kalang kethek kachekrong pu neta thekthe ta, ningjedetde ta pulo jo. Jok ta ako chinithuthedet le pu ke. Thek kachekrong pu. La non kaningje nangkok athe hedi. Kalang sir. Laso alam kaningje nangkok ke hedi. Non election ahut pape phubat nangpo aphan le mathadam kali. Kali. Netum kaningje nangkok ke hedi la asa India government ba Assam government atum kachomatha ke. Heno. La kopine ilitum monit atum ilitum tribe atum kopine demand lote. Hala ke demand ahut set ka alam ka kachipijutji ahut, mane talks kedo ahut hedi. Akeheno. Avarsai en nun pon ke akeheno muchot si selamdet titi. Lapu jo. 1969 aningkan ta selamlo lason. Lapen 1969 lo, lapen 1986 ta selamlo. Lapen 1988 ta lason pinchonglo. Lapen 2003 ta lason pinchonglo. Lapen non 2011 ta ako pinchong thulelo. Anke la-anchot ta kalilang, non hala UPLA pu hedi, UPLA pu hedi. Halatum aphan ta ako talks kepedoji aphan pontanglelo ka Delhi. Hala Ravi Shankar atum di. Anke halatum aphan ta bebohar po anke akeheno muchot papa chitok le thulepo. Lahelo non ilitum kaningje nangkoklo. Kalang sir. Lapu jo. Bang komantu lone kachitok lepo. Komantu lone more power kevan lepo. More power vanpo anke ake chom, ake less power si chevan lepo ke. Amen ke more power. Oi, lapu jo. Lason lasi non ke ningje nangkok lapu jo. Hala, areng. Kapachere thekji aphan. Areng lo alam pen nangli pu ati camouflage pu he. Pu athak pen lang pulote mepik nang nakpo. Kalang. Seta hala arlo itum langdamlo pulote lake. Ingkok vang. Ingkok vang. Hala osomar aphan le kopine hodak adovai kepi. Ada athak ke noklang vidun phrui kike son. Lason na ya. Tin chong lek dak ke dokmai. Kalang. Mo hala chilo te. Hala dokmai ko si joilutji ke mati. Amat lake, hala dokmai ko si pasuhidet pu he ja. Joilut ason le. Kalang. Pasuhidet pu he mo phi ke pape phoi, pape phoi ya. Kalang. Lapu ya. Kalang. Non hala 1995 ningkan le, alienation of land pu abang ke non ke katerek ta sum tukrung pu non ke. Un-elo non ke. Athema amendment ji te two thirds majority nangji pu ke. Tamane, Parliament along ilitum MP loksi bang 300 so seder nangji la-an si ilitum la lar unji. Puthe sa lake isi. Phopat po ili ke. Un-elo lake. Isi MP ningje inutvet ke. Puthe case pidet pen kosonji ma pon chalo la. Oi, lake Supreme Court along. Unconstitutional. Oi, still, Supreme Court along case pi nangji lake unconstitutional, lake against the basic structure of constitution pu abang si case pi nangji. Late lapu ya. Avarsai along ta. Oi, lapu. Ake, athema alienation, tribal atum alongle alienate nangne pu alam ke hedi. Akitap ta tokthu-etlo. B.N. Bordoloi ta tok, mo heta neli ningjelo bo. Assam, B.N. Bordoloi ta tok, laso alam ke. Lapen ACS, IAS, APS, IPS atum a-training along anta laso alam ke chethanpiklo. Oh, nelitum ta chethan unlo. Nelitum ana nangthan unlo, nelitum ta chingkidun pikpiklo laso alam ke. La alienation of land of tribal people. Lahei ke, la Assam Tribal Research Institute pu along akitap ta buihuplo hadak ke. Lahei alam ke, lapu jo. Akimi alam kalilo, kopu lasi kamatha kesunglo non ke. Kopusi halaso alamthe, alienation of land pu kosonsi Sixth Schedule arlo pen kesan thujok unji ma. Lasi non ke ilitum kamatha kesung thulo. Kalang lo. Ate ilitum MLA leng, ilitum MP, MLA atum le ingtang kring ra, poisa ta nangrapdun pojat poto Supreme Court case klem nang pu asonte chokji, chanong ke MP, MLA atum ta National Party MLA, MP pinak yo. Anke halatum high command alam chekroi nangkok anke Karbi atum aphan rai nangho pu ke halatum ningje ta longledetji. Long. Amek kamek idun abang ke long, labang ke. Teta ke cherap nangho pura lam kangtang pen ningjedunji pu abang ke bang kroikredetji. Kalang, kalang. Lapen laso kopilo ma pu ho, non labangso alienation of land pu abang ke, anak kere latum, keche atum abang labang bidun kok ma ingsamri lo. Oi. Dojoi lo he, non ke. Dojoi lo. Thapdun chok aman pu ingsamri lo ti ho. Karbar abang ke kachalak si kali. Hala thapdun chok jongsi tribal atum alongle ke bang aphan papipi long nangne pu kipuji aphansi halaso alamthe bidun long pu asonte la bidundet pen to alo selam pu nangpo mati di. Amat lo abang paselam thuthedetlo. Athe mo latum chini. Mo methang to majority lote lake ot pu lake. Kalang lo. Cheng pu lake laso abidi abang ke. Bongo Sena atum ke lahenlo. Lapu phere lo meme. Phere meme lo labang ke. Ante non damthulo nang, apor ta do ke dolo, seta non damthulo nang. Isi itum kachini nangji kenangsot. Neli theklonglo lapen rat atum ta non theklongbomlo, theklong hurlo. Karbi a politician atum, Karbi a political leader atum ke kopilo ma pu ho, politics jongsi sunse lode pulotangte penang an itum constitution ateng pen di, itum kachedan nangji, kepachun nangji asai, kadokave tame katura dokok iti. Haidun nanglang. Sitame haidet pen aphi pusitame itum abang lahai aron ateng pen kepachunji, keklemji pu abang aning hanghedet. Khei kerengji a politics abang kalidet. Khei kepaviriji a politics abangsi klemrong. Sitame keche aso atum abang ke lason abang kali. Halatum abang ke khei kerengji a politics si keklem. Lasi kopi pusi Karbi atum ke non langdam ma. Non latest lo lake ilitum theklong hurlo. Election a rules, 1951 a rules ke avelo pu chini hurlo. Nelitum kipuchot pu alam kalilo lake. Itum kangsai, isi state arlo ke High Court henlo kethenei, lapen kadokave pangrumpet pen lote Supreme Court henlo kethenei. Lasi High Court atum ta order kadokave ta pi-etlo. Lasi rat atum ta non ke nelitum chobai pu nelitum tame nangpu un-elo, ahok alam lo, ako nanglitum ta kroivek nangpu labang ke. Lasi la pass det aphi pu aphi tame Karbi Anglong Autonomous Council atum ke non anta klem ahe. Alanglitum ke ako ningkan isi si chohang thubo. Kalang. Ai, ningkan isi, ningkan hini pu dambom, dambom po hala Hindi a film do, Sunny Deol a film, hala amen chitengdedetlo. Tarik pe tarik, tarik pe tarik pupo hedi la, tarik pen tarik, tarik pe tarik pupo lake. Komantu do selam pon latum ke. Lasi lason pulotangte kosonlo. Keche atum ke nangbatbomlo, arlo. Arnivang si bang train pen nangkesun ajo ajo bang ke bang, konane nangkelut. Lahai ke lasi itum bang ke lasonlo pute virdetpo. Lasi kopi apotsi khei kerengji a politics abang Karbi akhei atum bang kopi apotsi klemkledetlo pu bang si nangli pen chini kangtung sa. Keklemkledet athe ke latum eson ke gyan kave apot le he. Gyan kavelo, lamasi agyan avedet amatsi klem thekthedetlo. Gyan pulote wisdom pu alam mati di, wisdom kave apot le he. Kachalak an do chok pulo ya. Kachalak pen lok ke det ke peme un-e mati di, wisdom pensi unji ke mati. Wisdom pu ke thek reser. Karbi alam ke thek reser pu meji arokom. Karbi atum ke wisdom pu alamthe ave. Thek reser pu meji arokom. Ta thek reser pu bang lote kere chot kalidet nangji mati di. Non ke ilitum ke hala gyan kave apot, agyan thek reser kavedet apotsi Ilitum akere, amogos kedo-an ta akaheno aphan en-i rong titi lo lapu ya. Lapusi akeme keklem haihedetlo, lapen jasemet ke bang aphan kaphere apotlo lapu. Neli kachini ke. Kalang lo, sir. Choro lo. Lapen ningve apor ta dolo pusi kipadusi a-question neli kachiningri dei labang ke. Sir aphan le neli kachiningri pu kalilo. Karbi arat aphansi neli kachiningri. Labangso kachesong lake song 24 pen chesonglo, lasi alangtum aphan ta choro nangji, song 24 asongja atum aphan lapen Karbi arat atum aphan kachetong atum aphan tame choro nangji lapen jasemet APHLC asongja pu abidisar a-president aphan tame neli chorolo. Lasi non labangso bangkethom keche inglongso kalidet atum aphan non ladak Diphu Session Court alongsi labangso a-case ingsai bomlang, lasi jutjelang. Pini ta do-etlo, lasi non pini abangke lahenlo, government a-advocate pusi itum pu nangkokpo, hala abangke ladak abangke opposite party an abangke chedan pidun un-e pusi pu. Lasi pini abangke nelitum nangkarjap, nelitum aphan nangkarjap pidun a-advocate abangke laphan complain kipilo. Lasi pini abangke kachedan ta lapu-an edetlo, lasi non next abangke tarik 6 April, lasi halaso abangsi kangsai dothupo. Lasi nelitum along tangka kadokave tame jakong lapu-an do-e. Nelitum avepin pensi labangso akachesong sitame nelitum ingthur ponlo. Lasi isi rat atum aphan neli kachoro kangtung ke lahenlo. Rat atum abang kachirung kacherek tame alangtum nangpidun bomlo. Lasi choropiklo, kavepin atum tame khei aphan kachematha ajoine alangtum si kakep ingkoivet tame labangso case along tame alangtum nangcherap bom apot choro parpiklo. Lasi non an lapu-an nangkele rok tame nanglitum rat atum nangchepedukdun pen, nangpidun pensi nelitum nanglelonglo. Lasi neli ahin pen, ba la jo non kadokave peningve nangchetongdun sir atum, korte atum pen tame chiningrilo, kevangjilang ho tame nanglitum lapu-an sose nangcherapdunpo pusi ning chethelo. Lapen Karbi akhei mate inglong aso akhei aphan ke itum kejokji aphan abangke itum cherap chetovek nangpo. Athe lake ilitum labangso a-case le kehailo pute lake inglong aso lo, inglong aso si kehailo ba Karbi atum si kehailo. Itum achethe abonglo lake. Lasi peningve abangke apor ta dolo pusi peningve studio along korte Babu Teron alangli peningve nangchetongdun chenglang, lasi nangliphan tame chorolo studio along chetongdun apot. Lapen Kathar sir, ita nangli tame penang an ajir dinglo, talk show along kevang thulongle, lasi nangli lakhui sitame lapuson khei aphan chemathaver apot tame ning aronglo. Lasi cameraman Longkumar Bey nangliphan tame choro parpiklo, nangli tame chepadukdun o ilitum along lapuson talk show along. Lasi ingdeng 59 abangke peningve lapu-an si kangtonlo, lasi kadokave nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan tame chiningrilo, labangso video abang un-an nanglitum jirpo jirpi atum aphan share tha, ansose nelitum talk show kebi pen le nelitum kadokave aphan kethan lap unji pu ta kali. Lasi nanglitum tame labangso talk show personal puson pachini kangtung do pulote nanglitum ta binon lapen un-an itum kiludet kilongdet a-Karbi atum aphan abangke itum kethan kemum abangke itum selele dai masilo. Athe itum kilulo pulo tangte ilitum ajat ta thekdundetlo. Pen lapuson si bang nangkeputot nangkepu sita itum keharjardun thekthedetpo. Lasi peningve abangke lapu-an si itum kangtonlo, nangkelangdun akorte lapen ingjir atum aphan tame choro parpiklo. Lasi kadokave aphan ta ajo keme, lasi la ingdeng 59 talk show Sixth Schedule abangke lapu-an si kangtonlo. La Jason lam pu ingtung, Karbi atum aphan lupik pusi hala kitab along ta toklo ba army atum ta pulo hedi. Kalang. Kilu ke a-Karbi atum le amethang le kilu binong kali. Bang si kapilu la. Kalang mon sa lasi. Lasi hala bang kapilu atum aphan ke chere nangji. La kapilu atum ke la Bongo Sena atum number 1 ke. Lapen RSS atum. Latum si jasemet kapilu titi lapu. Lasi latum alam ke chere nangji lapu ya. Latum kaningje alam an ke kroidun thapthedet nangji. Lain nang ta choningri kangtung. Kalang. To lapu-an si peningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 59 abangke lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan ta ajo keme. Kardom. Kardom.